joki-joki. Asna Tabi, selamat pagi, bosku. Salam dari Luwu. Kami di Luwu ini, pemirsa. Kemudian atau ini kan dikit-dikit itu, kalepau den, mangga den, durian den, kunti den, pisang den, kaluku den, kelapa. Tae' tau kelaparan ke inde Luwu. Ada dokter aja bulu. Oh. Sama ya, kuota susah na karena jaringan deh. Oh, lepas satu temo, pemirsa. Careta. Pergunakan itu tidak udara. Ya. Mandappi rokko di Belo, Tim, to? Eh? Mandappi rokko di Belo. Di Belo tama? Iyo. Pas ada puskesmas. Belo kanan, le? Iyo. Mangan di kong. Wortel. Saudara, saudari. Anu pernah jong. Oh, puskesmas Rangkajong. Iya, puskesmas Rangkajong. Eh? Mari. Iya, beneran nih. Aduh. Rompaki' pemirsa, kita tunggu rombongan.